Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Happy New Year, mũsyaĩĩsya, mwaka wa 2023. Nĩ na wĩkwatyo kana nũkwatie mwaka waku nesa, o na ũkethĩwa ũyĩw'a naĩ. Ngai nĩ mũseo nũndũ nũtũnengie kwona mwaka mweũ wa 2023, na yu nĩenda ũkũthokya na ũtanu. Tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwakanĩ ũũ Ngai atwĩkĩĩa yĩĩ. Twĩambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩ ũthokya tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Mũsumbĩ William Ruto vamwe na mũka wake nĩ matongoisye makili ma Akenya nyũmbanĩ ya State House kũya Mombasa kũthokya mwaka wa 2023. Ruto nĩwetie mwaka wa 2022 wĩthĩwa ũnethĩwe wĩ mwaka wĩvw'ĩlĩtwe nĩ mathĩna na maũmũ kĩvathũkany'o ũte na mawendi ma aingĩ ma Akenya. Vala o ta Akenya angĩ, Ruto ũwetie kwĩthĩwa na wĩkwatyo mwaka wa 2023 nũkwĩthĩwa wĩ mwaka mũseo. Mimi nataka niwaambie ninyi mlio hapa na wale wote wa Kenya walio sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya, Happy New Year, Happy 2023. Natazamia kufanya kazi na nyinyi wote, kushughulika na mambo ya Kenya pamoja na Wakenya wote, na sote tuweze kuchangia mahali ambapo tunaweza, kiasi ambayo tunaweza, katika kusukuma gurudumu la taifa letu liende mbele, kwa sababu hapo ndipo uwezo wa kila mmoja wetu unahitajika. Even as we mind about our country, it is correct for us to understand that we have a region to also mind. We have challenges in our region. We have challenges in Somalia. I had a chat with the president of Somalia the other day, about two, three days ago. I received a message today from the president of South Sudan. I spoke yesterday with the president of DRC Congo because they want us as a country to assist them in their own challenges of insecurity in their countries and political challenges in their countries. And I want to ask us, as the people of Kenya, to pray for our neighbors, to be available for us to support our military as they do provide security in DRC, as they provide security in Somalia, and even as we work with our brothers and sisters in South Sudan for the good of our region, and even as we speak with our friends in Ethiopia. All of us are in this region, and as was said by somebody, there is a reason why we are the leaders, we are the people in Kenya at this point in time, and we need to work together. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ithyĩ ma Mũtongoi TV twĩkwendeea mwaka mũseo wa 2023. Tũendeea nĩ kana kũminana na mathĩna ala methĩĩtwe melingĩlĩte ene ene na atwai ma tuk-tuk vaa Masakũ mwakanĩ mũvĩtũku wa 2022, ta kũkosa kĩwanza na mathooa ma mauta kwĩthĩwa mayambata. Yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tuk-tuk, Doctor Joseph Kioko Mutisya, nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu wa kũkosa kĩwanza ũndũ vatonyeka mwakanĩ ũũ wa 2023. Ĩngĩ ndekaĩla silikalĩ ya katĩ yĩanĩsye watho wayo wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kwaũĩa mwene nthĩ mũio wa kũvinyĩĩwa wa kĩ-ũkwati. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Joseph Kioko Mutisya, mwene kĩvĩla wa kyama kya tuk-tuk Masakũ. Mwakanĩ ũũ wa 2022 ũkĩte ũthela, nĩtwĩthĩĩtwe tũfacĩte challenges mbingĩ nthĩnĩ wa sector itũ ya tuk-tuk. Challenge kĩmwe, twĩthĩĩtwe tũte na kũndũ kwa ũkuĩa. Kĩla kĩngĩ, nĩ mateleva maitũ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũiface challenges through ndeleva imwe, wĩthĩa no alevi, angĩ no mewa masavu ma ene, lakini wĩthĩa no tielwa nũndũ wa ũmũ. Nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ kũmũ. Lakini twĩ hope mwaka wa 2023 wĩthĩwe mwaka mũseo wa mawathimo, mwaka wa Ngai. 23, wĩkwatyo witũ wa county government ya Masakũ nĩ wĩthĩe harassment nĩethwa yĩ mbingĩ nthĩnĩ wa sector itũ ya tuk-tuk. Na nĩtũnge Ngai mũvea nĩkwĩthĩwa maofisa ala me nthĩnĩ wa DO nĩmekũ understand situation. Nĩmba nĩwĩthĩwe ĩkosanĩ, no ũtonya kũelesya ũkethĩa nĩwakũekea. Kwoou nĩenda wĩthĩe nĩtethwa tĩyĩtwa, embwe kwethwa kwĩna syĩkalo, county government ĩtwĩte, twĩthĩe ĩte awania, maikũna syĩndũ. Matwĩte matũnjulishe wĩthĩe ĩte discuss wĩthĩe. Tindi nesona syĩndũ iapeni, na maelevyo matwĩtie, na nĩngĩ tĩnamathie silikalĩ o ĩmwe, nĩ kana wĩsethĩe ĩte ĩthukĩĩw'a. Kwoou nĩmakũlya mwaka wa 2023, metho maitũ ĩthukĩĩsya. Syĩndũ syonthe mayĩka, matũkonie, nĩ kana wĩsethĩa maũndũ mai nesa. National government, kĩla twamakũlya nĩ wĩsethĩa nĩmatũtheesya kĩndũ ta mauta, nũndũ mauta mo me ĩũlũ. Weew'a mateleva maingĩ meĩa mauta kwĩthwa me ĩũlũ, malĩu me ĩũlũ, kwoou nĩtũ request national government ĩtheesye syĩndũ sya mbaa kũya na mauta, nĩ kana wĩsethĩe mwene nthĩ ndanavinyĩĩka, nũndũ customer mbingĩ ila takuaa ila syĩndũ syĩ ĩũlũ nĩsyĩthĩwe syaoleka. Kwoou twĩ hope silikalĩ ũndũ ĩnaaisye nĩyaveta koti kwa mbaa malĩu. Embwa nĩw'o next year tĩkwatya wĩa witũ nũsova, nũndũ syĩndũ syatheea, ala matanakua wetu kuĩ meambĩĩa ũkua. Nũndũ nũkwĩmbwa esĩ aĩvo mbesa nini nthĩnĩ wa kĩla kyaũya, aitialya o kanini ka fare, wĩthĩa nĩwakua mĩio atwae nyũmba. Kwa ĩvinda ĩasa nĩkwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa ngusanĩsyo na ivathũkanĩo mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, vala yu nĩ ĩtina wa aĩthi ma ngamĩle kuma Tana River kwĩthĩwa maikĩlanĩlya na kũlika kaunti ya Kitui. Kumana na kĩĩ nĩkwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ma Kitui na ala ma Tana River ĩũlũ wa kũkinyangĩwa mĩũnda na nyeki ya ene nthĩ ma Kitui na mĩũnda kũingĩĩwa ngamĩle. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa mũuo mũtweku kũya kauntinĩ ya Kitui. Mwaka wa 2022 nĩ ũmwe ũkethĩwa kĩlilikano kĩnene kwa amwe ma ene nthĩ na ekali ma mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River, na ala maendee na kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ya kũvithũkĩwa mawĩkalonĩ moo nĩ aĩthi ma ndĩthya ya ngamĩle na kũingĩa ngamĩle syoo mĩũndanĩ kya vinya. Kaũ ũyũkĩla katĩ wa aĩmi aa na aĩthi ma ngamĩle, vala ũtalo mũnene wa aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui matiĩtwe nĩ thayũ kumana na ngusanĩsyo ii, na angĩ kũtiwa na maũmĩsye mai. Walichukua kijana wetu mdogo sana akiwa na pikipiki. Hiyo historia ilibanika kila mahali. Wakampeleka, wakaenda naye kabisa kabisa, wakaenda wakamuua hiyo mahali inaitwa Tulima, na wakaenda na pikipiki kabisa. Na hiyo ni uchungu mkubwa sana kwa akina mama na akina baba. Tukapoteza mtoto kabisa kabisa mpaka wa leo, mtoto mdogo. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza, ilianza hii shida kutoka 1992. Mimi nilikuwa hapa hiyo shida siku hiyo, wakaua watu wanne kwa siku moja na wakaenda na mwingine. Hiyo ni shida au si shida? Ngusanĩsyo ii syĩkathĩte mũno isionĩ sya Motha ila i Kitui kya ĩtheo na Endau Malalanĩ ila i Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua na kũya Mwingĩ ya ĩũlũ, vala aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ ingĩ malikĩtye ndĩthya syoo sya ngamĩle kauntinĩ ya Kitui kwĩmanthĩa ndĩthya na kĩw'ũ, vala ekali ma mĩvakanĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui methĩĩtwe mayumya kĩoo kyoo kwĩ silikalĩ kũlikĩlĩĩla. Mũndũ ũtee, na nona mũndũ ũtee, nonie mũndũ ene ĩvuti, ambapo nĩ Mũsomali, ene ĩvuti. Na nĩnonie atheea, anambĩkya kĩsasi kya mbee, nĩnathũkĩa. Kĩsasi kya kelĩ, nĩkyo kĩnambathie, katĩkatĩ wa ĩvu na mbau. Silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla kwĩ ndongoi methĩĩtwe maithokea ene nthĩ ala mavithũkĩwe isionĩ ii na kũnengana ũkiakisyo na kwathana kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii. Wenyeji wanakodisha wale wafugaji sehemu za mashamba yao, lakini mwishowe saa zingine inakuwa wale wanyama nao wanakula zaidi ya sehemu ambazo walikuwa mwenye kukodisha anamiliki. Hiyo inaleta mzozo. Tumeanza pia kushirikisha viongozi wa sehemu hii na wale washikadau wengine ambao wanahusika ili kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika shida hii. Katika mikutano ambayo tumefanya hiyo, tumefanya Sekuru, tumefanya Kyuzo na Mutomo, ilikuwa inahusisha wafugaji na wale wakulima. Mũsimamo wa atongoi onthe ma kaũntĩ ya Kitui wĩsĩkĩe kana ithyĩ ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui na ta ekali ma nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui, ithyĩ tũyĩ na vata na ngamĩle kwĩkala kũno kwitũ, nũndũ ngamĩle ino syĩ kũno kwitũ iminĩaa kĩkw'ũ kwa andũ maitũ. Mwĩao nũnenganiwe yo nĩ County Commission. Andũ aa maumie ngamĩle isyo kũno Ũkambanĩ na manengwa mĩthenya ĩlĩ. Vaa tũngamĩte, kwĩna ngamĩle mbee wa 500 syene na kũĩthw'a kũno kaũntĩ ya Kitui. Kwĩatĩanĩa na mwĩao ũsu wa County Commissioner ĩyo, kũvika ũnĩ saa 7 ngamĩle syĩthĩwa syĩ vaa, ithyĩ yu ta atongoi ma kaũntĩ ya Kitui nĩtũkwosa hatua kũ make sure kana ngamĩle nĩsyumalũka kũũ, na ala maĩthasya nĩmakaĩthye ngamĩle syoo kũndũ kũngĩ. Nũndũ ngamĩle syĩ kũno kwitũ, andũ maitũ makũawa nũndũ wa kũlũngya ngamĩla kuma mĩũndanĩ yoo. Kwenda kwasya, kwambĩĩa ũnĩ saa 7, tũikwenda ngamĩle o na ĩmwe ii syĩ vaa 500 yĩ vano kaũntĩnĩ ya Kitui. Aĩthi aa ma ngamĩle ĩtina wa kũsukumwa nĩ silikalĩ kwĩvetanga kuma ithekanĩ sya kaũntĩ ya Kitui nĩmanathanie kumalũka ithekanĩ ii sya kaũntĩ ya Kitui mbua yaua, vala manawetaa mwao wa kĩw'ũ kaũntĩnĩ syoo nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kũthamĩa kaũntĩnĩ ya Kitui, na yu mbua yaua makasyokethya na ndĩthya yoo ya ngamĩle kaũntĩnĩ syoo. Hakuna maji. Maji ya kufanya nini? Hakuna maji ya kukunywa wapi? Mpaka ile Athi River ya Garissa, mpaka hapa. Sasa hiyo ni shida yangu namna gani hiyo? Shida yake ni maji. Maji hakuna. So, unataka nifanye nini? Ngoja mvua. Uuza ngamia. Fanya maslaha. Fanya maslaha, tafadhali. Saa hii iko na ukame kila pahali. Mbuzi hawezi hama, hawezi. Hawezi hama? Unahama, nisaidie gari ya kuhama. Hata saa hii hakuna gari. Gari iko. Sawa. Nisaidie. Sawa. Sawa. Mbua nĩnauie, ĩndĩ aĩthi ma ngamĩle no maendee na kũĩthya ngamĩle syoo kaũntĩnĩ ya Kitui, ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui mayũawa, vala maweta maikũa na kĩthito kya silikalĩ kũete ũsũngĩo wa mũthya katĩ wa ngusanĩsyo ii, na yu nĩmeũlika malelũnĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩa silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ithi. Ta andũ ma ward enda Malalanĩ, tĩamba kũawa andũ elĩ mũthenya ũmwe, na ũkwĩthĩa serikali nĩendee na kwonany'a kana ti ta kũawa andũ. Nendaa kwasya, County Commissioner, please, we respect you as our leader, lakini no ve vandũ vavikwa ũkesa kwĩthĩa tĩamba kũũmĩĩsya kũvĩtũka vu. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana serikali nĩyose hatua ĩmanye ũla ũndũ mũuo wa andũ maitũ ũkwĩkala. Na ithyĩ, etha mũuo, etha hatua ndĩkwoswa, tamba ũthi vaa tũ demonstrate tũvinge valavala wa kũka Kitui. Wĩthĩe vaingwa ngalĩ ĩthi Zombe ĩthee yu, kana ĩkambata. Nĩ kana serikali ĩkamanya kana twĩ na thĩna. Na kũvika vu ithyĩ nĩtũnoie, na twĩamba kũendeea na kwasya andũ kĩla ĩvinda, kĩla ĩvinda. Serikali yume vandũ na ĩmina matukũ elĩ andũ makũawa. Ĩmini kana menendete kũtw'ĩkany'a mũuo, manendete kwingĩanĩsya andũ. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ĩtina wa kũtambũka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, nũnathanie kũete ũsũngĩo wa mũthya wa ngusanĩsyo ii, vala nayo komitii yĩ mwanya ya mbunge ya Senate kũtambũka wodinĩ ya Mutha ĩtina wa ngusanĩsyo ii kwambatya ĩvyũvĩ, nĩmanathanie kũneenanĩsya vata wa mũuo mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui, na yu nĩ kavinda kuma matambũka vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, na ene nthĩ mbee wa ana nĩmowaĩtwe na mĩĩ yoo kũkwatĩkana ithekanĩ ĩvalũkĩte. W'o ngusanĩsyo ii katĩ wa aĩthi ma ngamĩle na ene nthĩ ma mĩvakanĩ ya kaũntĩ ya Kitui ikathela ĩndĩĩ? Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo, tũnengae ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ. Tũendeeye ĩmwe. Aĩmi ma Makueni nĩmakũlw'a makwatĩanĩe na ndongoi sya ũtũi kana village administrators yĩla moona kĩinyũ kĩla kĩũya mbemba na malĩu ma mĩũndanĩ na kũtambaĩkya ngetha. Ũu waneenwa nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ sya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, kavinda kala eĩthokete amwaitũ ala matetheka na ala meũtetheka nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mother and Child nĩ kũya Wote. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ngewa. Akĩtambũka sivitalĩnĩ wa Mother and Child vaa mũsyĩnĩ wa Wote na kũthokea amama ala matethekie ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo, nĩwenda aĩmi ma vaa Makueni kũkũna livoti maovisinĩ ma kaunti isionĩ ungu wa village administrators yĩla moona kĩinyũ kĩla nĩ mũisyo kwa mbemba na malĩu angĩ mũũndanĩ, na vala waweta kana kaunti ya Makueni nĩyũmbanĩtye kũkita kĩinyũ kĩu. Ĩta syĩnyũ ikwatĩkanĩte kũu kwitũ Makueni, ikawetwa Ngũũ, ikawetwa Kĩbwezi, ikawetwa Kĩmakiũ, ikawetwa kũndũ kũngĩ. Nĩtũ na silikalĩ witũ wa kaunti nĩtwĩthĩĩte tũitetheesya wakulima kũndũ kũla ũkwĩw'a kwoneka kĩinyũ, tũkũnĩe simũ nĩ kana tũtũmane ndawa. Ndawa syĩvo, nĩtũnengetwe ndawa nĩ national government. Ndawa syĩvo, kwoou ndũkone kĩinyũ wambĩĩe kwasya ũlee kwosa hatua. Twĩ tayari, na kũla syĩthĩĩte syĩripotiwa nĩtũũtũma maofisaa maitũ makoka makakũna kĩinyũ kyu ndawa, kĩkaeka ũtũminĩa nyeki, kĩkaeka ũtũminĩa mbemba na mboso. Nĩtwĩthĩĩte na yũa mũno, kwoou anytime kĩinyũ wakyona vandũ, kũna simũ, get in touch na village administrator kana sub county administrator kana andũ monthe ala ma county me vakuvĩ nĩ kana twoseleele vata ũsu. Lucy o ĩngĩ nĩwendaa asyai yĩĩ syana syĩ mũsyĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmainengaa wĩa wa mũũndanĩ na kũisũvĩa ĩvindanĩ yĩĩ ya ĩvinga yasa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana sinalulutĩka kĩmĩtuo. Syana nivingie sukulu muda mwasa, muda mũasa, makavingũa bado naku January matukũ 24 vau. Kwoou nũseo tũsũvĩe syana sitũ sya eĩtu na syana sya aũme ila syĩ mũsyĩ. Syana itwawe mũũndanĩ, sisyĩmĩe lĩu, inengwe mawĩa, wĩse kwĩtha syana iũlika mĩkalĩlenĩ mingĩ ĩte mĩseo. Na no ũseo pia kũmanya syana sitũ sya sukulu, syĩlĩtu sitũ nĩ syana. Asu mainamba ũtw'ĩka aka kana andũ aima ma kwĩlikya maũndũnĩ angĩ mataĩle. Kĩnyũ kĩĩ Mũandu Lucy Mũluli waweta kĩnakũsĩĩwe mũno isionĩ sya Makueni ta Kĩlome na Kĩbwezi yĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũyumbe wa Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna Ngusya nĩwamakũlya mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa mathaũ Jonathan Mweke o vamwe na ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe maĩkĩĩthye nĩmaseũvya stadium ya kũthaũkĩa mũvĩla kĩlio mbunge kĩu. Nguna aneenea kĩwanzanĩ kya sukulu wa imwana wa Migwani vala eĩtwaĩsye mathaũ ma mũvĩla wa maaũ wa Nguna Cup na ala yu methĩĩtwe maithaũkwa kĩla mwaka vandũ va myaka 21. Irũngũ Starlets masinda kĩkombe kĩĩ kwa ĩvinda ya kana kĩatĩanĩsyo. Security officers, Timu ya imwana ya Kĩtumbĩ FC nayo nĩyenũkya kĩkombe kĩĩ ĩngĩ, o vala mũyumbe ũũ waweta kana nĩ mũvĩla ũla wathaũkwa kwa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno. Nũndũ wa standard ya mũvĩla ũla nĩona ngalĩko sya Mĩw'anĩ, oyu nĩtwashuhudia Kĩtumbĩ FC nĩmasindaa na Kairũngũ Starlet, na standard ĩla yĩ kw'o ya twĩlĩtu na tũmwana ĩĩ ya kalĩ mũno vyũ. Na vala waweta, amwe ma athaũki mekwatĩswe kwosa nĩ ilavu kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũendeesya inengo ii. Na nĩkwatya scout ila syĩ vano nĩsyosa syana sitũ ila syĩkwĩtwa mwei wa mbee nĩ kenda syatwaĩwe kũla katika Nzoia Sugar na Tusker FC. Nĩ mũvea sana vyũ athaũki nũndũ wa kũtwony'a ngemu nzeo. Na suo twashuhudia andũ maingĩ mũno vyũ mataaoneka vandũ katika football matches oyu, nũndũ twĩ na mafans karibu 25,000 Mĩw'anĩ na kwambata. Na kau nĩtũngĩa andũ mũvea mũnene vyũ nũndũ wa kumĩla kwa wingĩ. O ta ũu mũyumbe ũũ nĩwaweta kana akathĩĩi ma mũvĩla ũũ meyumĩlĩtye kwa wingĩ mũno, na vala wathingĩlĩĩle kana ve na vata mũnene wa kwakwa kwa stadium ya mũvĩla kĩsionĩ kĩĩ, na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkwatĩte mbau mũvĩla ũũ wa maaũ kwa ilungu ĩasa. Ngavana witũ tũkwatĩanĩe na vamwe na PS nũndũ aumĩte Kitui County, twake stadium ĩmwe, na sana sana Mwingi West, ambayo nĩyo pioneer ya football Ũkamba wonthe ũyu kwana nũndũ kũendee. Kau ela Mwingi West nĩ pioneer, nĩtũtwae stadium vano, tweke kwaka stadium kũndũ kũla ĩtotũmĩka nesa. Oyu ũndũ mwona nĩ tũ deserve stadium na nĩtwaemwa nĩ ground vyũ. Control. Nũndũ andũ mena mea wa mũvĩla, na nĩkũlya ngavana witũ twĩkale nzĩ tũ review vala tũtwaa stadium, twĩkake White Elephant project, lakini yaũka Mwingi West ĩkethĩla ĩũtũmĩka nesa. Kuma sukulunĩ wĩ mwana wa Mĩw'anĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Timu wa Kariobangi Sharks nĩ ũsindie mathaũ ma kĩ-ũnyanya katĩ wa timu ũsu na Dukes FC, mathaũ ala mathaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Kawethe Stadium kũya Kangundo, vala Sharks ĩvingie Dukes FB mbao 2 kwa 1. Piga moja pale katikati pale, anacheza kuelekea pale ya Dukes, lakini anausakata katikati ya uwanja. Bado wamejaribu, wamekuwa na mchezo mwema. Baadhi yao na feel ni labda tu ni fursa hawajapata, lakini wanaweza onyesha mchezo mwema hata wakipata nafasi ya kucheza kule kwingine. Maana talanta ni hizo hizo tu zimefanya vizuri, na baadhi yao ni na feel pia wamekuwa na opportunity ya kucheza labda pale Nairobi. So hatuwezi sema haswa ni wa ushago kabisa, kwa maana talanta ni zile zile tu na wameonyesha mchezo mzuri. Ni fursa tu labda kuwapatia, kwa maana kuna baadhi najua wanasoma pale Strathmore. John ako Strathmore, nimeona Toshi ni mchezaji mzuri, wamekuwa na namba 24 striker pia ni mchezaji mzuri, so ni fursa tu labda wanahitaji kupata. Mi ni coach wa hiyo timu ya Dukes, tulikuwa tunacheza na hiyo timu ya Kariobangi Sharks. Tumeona mchezo mwema kwa vijana wangu. Licha ya kuwa saa ingine ukifanya mabadiliko, timu hurudi chini, ndio maana kipindi cha pili tumeona vijana wangu wamekuwa chini, ndio wakawaiwa hiyo goli moja juu na Sharks, lakini wamejaribu. Wana uzoefu, si wengi sana, lakini na vijana kama watano hivi wana uzoefu, wamecheza nje, wamecheza college. Kule, kuna vijana wawili wako Strathmore. So, pia kuna vijana ndani hapo wana uzoefu wa kucheza.